Biyag di tao. Episode 326, wano pagibusan wano part 2 ti may patangatang amay drama ita, diti drama abiyag ti tao. Yamsak na welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoy te Drama. Thank you iti kanayo nakadayo amang subsuporta kan mang tatarabay kadagiti amin a drama tayo. Katitayin tayo nga rodan danggan ti paggibusan wano part 2 daytoy apakasaritaan, diti drama tayo. Biyag di tao. Apay, asino ti umawag ken ka, Jerry? Ni Jinky. Kanayon ka di nga umawag ken ka ti kabsat ko. Italaang manan nga umawag, kalpasan ti mano atawan. Sige, sungbatam. Amangan no kumustain na laing ti anak yo. Nakalagip kamat nga imawag, Jinky. Kumusta kan? Pasensya kan, Jerry. Ngam, italang amin anaantaan na kiti gundaway. Ha? Kaya't kayo lang kumustaan iti anak ta. Dakil siguro ti anak ta, Jerry. Uwi na. Umadanin ti kasangay na. Agupatan ti tawan na. Agupat mo tin atawan at di mo nadarayan ti kasangay na. Uwan nga ron. Ngam, sana bale. Bumawi akto na agawid ak. Ngamin, madarayak tun ti kasangay na ita. Tao madanin ti panagawid ko, Jerry. Kastaya? Nasayat ha? Tapno makita na kamuto ni Angel. Wen, kailiw ko na makita ti anak ta. Padaanan niyo ti panagawid ko, ha? O sige. Bye! Bye, Jinky. O anya, di husto ti kunak. Kaya't nalaang ako mustaan ni Angel. Wen, naku na nang agawid kanon iti mabiit. Tadarayan na ti masungad akasangay ni Angel. Kasta aya? O di nasayat no kasta. Italahan nga madarayan nagkasangay ti anak na no kaskasano. Iso kasarita tanto ni Angel. Ibagataken ko na ti isasangpet ti inana. Hello, Jinky? Itaman pa yan nakawag ka. Saan ka di na busy? Pasensya manang. Super busy ako talaga iti kalabas. Okay, kumusta kan? Ay, kastoy, malmalday. Ha? Apay? Nagsina kami iti asawak manang. Anya? Sinina akon, sa akong tuwing pabalon. Namin adon na ginuliban nak manang. Jakon ka ba ilan ti malukloko? Nabannog akon. Ha? Ay, naimbaglakit din ta saan kami ang nagkasar. Kan awan anak mi. Iso anawaya ak manan. Kinapudno na manang. Iso ajak nakaawawag idi. Taparitan na nga umawag kada kayo. Nangruna ka ni Jerry. Iso ajak makumkumusta ti anak ko. Isong agawid ako ni ti mabiit. Ipamay sakon ti atensyon ko iti anak ko. Anya? Tangay agawid din ni Jinky akabsat mo. Apay no, pagidanan yun ti kasaryo ka ni Jerry. Kan ti kasangay ti apo ko. Saan pa lang ti kasar, mama? Anya? Apay mo't ngay. Di mo't kasta ti plano yo ka ni Jerry. Agkasar kayon, iti kabiitan na panawan. Aguray pa'y, mama. Nagbaliw ti pangedeng ko. Agpalabas tayo pa'y iti sumagmamano a panawan. Ta, paliiwak pa'y nga umuna. No talaga matlaan na pud no di Jerry kanyak, mama. Apay, iha. Agdwa-dwa ka kadipay laka ni Jerry. Medyo alangan na nakitan, mama. Ngamin, agawid doon ni Jinky. Kat amuyo mat. Nagsinadamanin iti sigod an obyo na. Anya? Diyak ka muna anya ti plano ni Jinky iti panagawid na, mama. So, saan pa'y laang day takasar? Iha, imposible asublian pa'y ni Jinky ni Jerry. Kastamat ka ni Jerry. Kat ada ka nga rudin na noobya na. Kan di mat na ko nati adi madina nayayaton ni Jerry. Diyak ka mo, mama. Ngam, sa balit agparpanik na kanyak. Madanaganak. Ang nubilang anyan to ti mapasamak. Si pupuso ak amangawat, mama.
Ay na, di ka unay agpampanunot, iha. Sika itan ti ay ayatin ni Cherry. Ta, sika kat nga ruden, tinobya na. Jerry, iho. Kitam da Krisa kan Angel. Mayat tilin na ganda. Wan nga rod, papa. Talaga ana si Degan tirik na ni Angel ka ni Krisa. Kasla ison ti imbilang na nga ina. Wan nga rod. Mami pa yan ti awag na kankwana. Kasano, kat manipod maladaga. Ni Krisa ti kadwak ang mga awir kankwana. Wan nga rod. Katita, agayan ayat kayon ka ni Krisa. At adaman nga ipatag na ni Angel. Tagden na kayon ton. Wan nga rod, papa. Kat nakaragrag sakak. Tadimteng ni Krisa itibiyag mi nga agama. Manang Krisa, adakon. Simbangput kamot gaya man, imbagam kumaata sinukunda ka. Ay, nasana na masapul, manang. Kaya't kaya sorpresahan ka ni mama. Ayan ni mama. Ada iti silid na, wala sambrag ka ni Jay. Ta sigurado maklaat ni mama. Oh, ihaya. Kumusta ka? Okay, akitan mama. Awanan di konsumisyon ko. Ngamin, nagsina kami ni tasawak. Ay, naimbaglakit din tasan kami ang nagkasar. Iso analakala ang ti pa nagsina mi. Anya? Ukat, anyat planom ita, iha? Ipamay sakon ta atensyon ko itanak ko, mama. Katsapay ko mata mapakawanak ni Jerry. Sulnitak ti ado ang nagkurangak iti anak ko. Papanam, Jinky. Ije balay da Jerry, manang. Inaksarong karan ti anak ko. Ha? Noon yaman ti makitam ang reaksyon ti anak mo ken ka. Di mo kumatagidaksen. Mangan no, di nakakayat ni Angel. Wen, maawatak tayo tamanang. Nakasagana ka mga ayaw kwa na no bilang laang. Ay, ala nga Ruth, no kayat mo, kuyugan ka na mapanijay. Ha? Ay, uri saanan, manang. Syaklatan. Sige, sikati makaam mo. Di ka madanagan. Ta saan da ka adinadaal ka ni Angel. Imbagamit agpaisukan ko na, asikat ipudno nga inana. Kanayon mi nga ipakita tila dawam ken ko na. Ay, agya manak nga rod no kasta, manang. O sige, mapanak nga roden. Naimbag nga oras mo, Jerry. Jinky? Wen, siyak nga rod. May kukumasarong karan ti anak ta. Sige, sumrek ka. Aday di silid ni Angel. Mabit lang, taayabak. Krisa, iha, naunag ti pampanunutam. Ken madlaw analiday ka. Apay. Awan, mama. Ti ka di ipapan ni Jinky ije balay da Cherry ti makagapo, iha. Saan, mama? Di ka naglibak, iha. Mabasa kititigtignay mo. Iso kabisado kan. Apay, madanagan ka nga ang mga no agsubli ti sigud arik na ni Jerry ken ni Jinky. Awan ti rumbeng nga pagdanagak. No bilang mapasamak day ta, mama. Maragsakan nagpaikit di, para kadakwada. Apay, ipalubos mo nga rod nga agbawing manan ni Jerry iti adib. No siyak ti sika, ibaga kun ti agpaiso ka ni Jinky. Ilaban mo ti ayan-ayat yu ka ni Jerry. Saan, mama? Ni Angel aka anak ti pampanunutan. No mabukal manan ti pamilyada. Pabor ka ni Angel dayta. Nakasagana ak nga agpabigay. No bilang laing, mama. Agsarita kayon to iti kabsat mo, iha. Ibagam ti agpaisuken ko, ana. Patsik, maawatan na kadayjay. Tabasol namet, no apaya nagsinada ka ni Jerry. Ta sininaan na kat ngarod. Orayek latan, no anya ti bunga ti panagsarita da adwa. Urnusan ta kuman ti amin kadata, Jerry. Ladingitak.
Ngam saanin na mabalin, Jinky. Anyat kaya't mo sawen? Addan kaayan-ayat ko. Anya? Asino? Isuntulangan ti mangyabagakan ka. Nukas ta nga ron. Alaak ti anak ta, Jerry. Anya? Laglagi pam. Dakdakkel ti karbangak ka ni Angel. Tawan pa'y 7 atawan na. Siyak ti rumbang nga yan ti anak ta. Nabayag a pinanawan da kami. Binaybayan ti anak ta. Itatadakkelan. Alaamon iti pudir ko. Basta alaakon ti anak ko. Mayat ka man wano saan. Di na ko mablackmailan. Pangasim. Saan ka blackmailan, Jerry? Ilablaban ko lang ti karbangak iti anak ko. Kasanun no saan akayat ti anak ta ti sumurot kan ka. Mayat man wano saan. Awan maaramidan na. Basta alaakon ni Angel. Ipanaw kon iti puder mo. Tulungan na ka mangyempaki ka dagiti gargarat ni Angel, Jerry. Maasi ka kumay ti anak ta. Di na kayat ti sumurot kan ka. Kasta unay ti panagsangit na. Agsardan tumot lang numadamdama day ta. Basta tulungan nak. Tapno makapanaw kamin. Pinagtalikod ni Angel manipod basit. Awan patagnakan ka. Mano atawan a pinanawam. Nga oray text mo no awag la kuma. Di ka man lang nagparit na. Ita, basta alaam latta nakaslawan anyaman na. Anak ko ni Angel, siyak tinang isikog ka nagrigat anang ipas ngay kankwana. No saan nagapo kanyak? Sana na itao ni Angel? Kit ayan mo nga rod idisapsapulan na ka ti anak ta. Rinabi nga agsangit. Gapo ta kasapulan na ka. Sa dino ti ayan mo. Adda ka iti ayan ti lalakim. Gusto na ita na panagrik-rik yan ko, Jerry. Jinky. Di kay lamas yan di tauping. Pagsaritaan nyo kuma itinasaya at daytoy. Di kay agapa iti sangwanan ti anak yo. Anya kay kadi. Mabalin ka di Jinky. No talaga akayat mo nga alain ni Angel. Di mo kumapirsaan. Di mo biglaan ay adayo kada kami. Saan akas ka rin nati panangipanaw mo kan kuhana? Agpagpakasyak. Sapay kumata maawatan na kami balasan ko. Napatag-unay ni Angel kada kami. Ay. Saan mi nga ipaidam ti ubingkan ka? Basta di mo kumabiglaan. Ay wampay mat ko mga umuna. Tapno maya sidag na tirik nanagan ka. Isunton ti panangalam kan ko ana. Tata. Mabalin ka di, Jinky. Agyaman hakta na ay ayo yung matlang ni Jinky, papa. Kasjay ngamin ti pamayam amangay ayo. Sabtemet ngamin ti pudot ti ulo na. Agpada kayo anapudot ti ulo na isungaga pa kayo. Kalat mat ngamin ti panangipanaw na iti anak mi. Asino mat ti sana makapungtod ngay, papa? Amo kasakit latinakam na dayjay. Hindi na amuan na nga danubiam. Ha? Ninamnaman na siguro nga awan pa'y nubiam. Kat nagsublikan ka, awatan mo tadagos. Ngam napaay, iso akas jeti jarna. Papa? Apay nga mina di mo imbaga ti kinatao tinubiam. Tapno na amuan na kuma at igayam kabsat na ti babae adakda kamatem. Nagamakak, papa. Amangan ngamin no niya ti aramidan na. Urayan niya pa iti aramidan na no talaga nga ayatem ni Krisa. Awan mabalin ni Jinky. Sa bagay, papa. Ang makaamunto ni Krisa amang ibaga iti dayta. Masapo lang mga alak ni Angel iti puder ko, mama. Adayo tirik na ni Angel ken ka, Jinky. Maikawalakit diti ubing no yadayom iti amana. Ngam dakdakkel ti karbangak iti anak ko, mama. Umadanin ti kasangay ni Angel. Ngam kastoy kit din ti mapaspasamak. Ure asino mat siguro nga ina. No sabali a babae iti mga iwan iti anak na. Natural nga agdanag. Anya tamok. Amang ano na ulpit to ti agbalin nga asawa ni Jerry. Kat ulpitan nanto ti anak ko. Amang ano parigatan nanto abaon-baonan. Wano saan maparigat iti kabil. No kasta, inaklon ni Jerry nga addan nobya na. Uwan, mama. Ninamnamak pa'y matngarod ang maurnos mi matlang ti amin kada kami.
Iha, di mo mabalin nga ipilit ti bagim ken ni Jerry no di na kan kayat. Laglagi pam, sikat inang panaw ken kuana idi. Insukat mo iti sigod ang nobyo mo. Nasakitan iti husto ni Jerry, katamom kadi, nagpakpakaasipay kada kami at tulungan mi kano, amangay ayo ken kaidi. Tapno saan mo laeng asinaan. Ngam, anya tinaramid mo. Natangken idi ti panggedeng mo. Mas pinilim ti lalakim. Ngam, dagiti agaba. Mama, Isu nga ita, tanakailiw-liwagan ni Jerry. Baybay amon, iha. Di mon riribukan. Tanakasarakan iti babae, anang paragsak ken kuana. Mama, Awan rumba nga sangitam. Tasaan naka alinuko ni Jerry. Sika tinangluko kan kuana. Adamot karbengan na nga agayat manen. Isu awaya-waya amon. naamiris ko nagitibidot ko, mama. Kaya't ko asulnitan tinagkurangak kadagiti agama. Engem, awan nga roden paset mo ken ni Jerry. Linipat na kan. Wan, maklon ko tigasat ko, mama. Ngam, tanak ko ti pampanunutag. Ang mga nulpitan to ti agbalin nga asawa ni Jerry. Di ka madanagan. Saan to ang mapasamak dayta? Maipasiguradok dayta ken kaiha. Ngamin, no kasano ti panangipateg mo iti anak mo, nakarkarupay ti panangipateg na ken ni Angel. Taiso, tinangipaay iti di mo na ipaay idi apagrebengan iti anak mo. Apay, mama. Amamuyo ka diti nobya ni Jerry? Amok launay. Kastamat ken ka. Amom launay. Gapo, tani krisa akabsat mo tinobya itan ni Jerry. Anya? Pakawanan na kumachingki, ading ko. Diyak ni namnama, kasto ti pagtungpalan ti amin. Diyak ni namnama, amat nagtirik nami iti tunggal maysa. Kabayatan, ti panang tartaripa tumiidi ka ni Angel. Awan ti rumbangay kidawam iti pamakawan. Manang, ngamin, awan basol mo. No kasta, sana nasakit tinaka mo kanya kading ko. Tanakirelasyon ak ni Jerry. Saan? Awan rason tap nagsakit tinakam ko. Agyaman nakit di. Tagapukan ka. Narik na ni Angel ti pamatag ti maysa nga ina. Nga uray awanak iti sidong na. Dakkel nga utang ko na imbaga nakam kan kaday tamanang. Isong agyaman ako nay. Jinky, ading ko. Agyaman nak matamawatan nak. Maragsakan na para kada kayo manang. Agyaman nak, ading ko. Kasano ngay, Krisa? Tulagan tayo ti kasarta, ha? Tanasolbaran ti pagdandanagan. Mawatan na tanti kapsat mo. Owen nga ron. Adakan ka na, no? Kaya't nakon ngay kasara. Okay, datamot kanyak. Ta, paspasorotakken ka. Sika ti boss ko. Anya? O sige nga ron. Agkasartan iti kabitan a panawan, Krisa. Kablawan kayo manang. Jerry. Agyaman kami, Jinky. Thank you, Jinky, ading ko. Itatanalpasan ti kasaryo. Ada napatag asagot ko kada kayo. Ha? Anya day tading ko. Jakon alaan ni Angel iti puderyo. Agpaiso, Jinky? Wen manang. Amok nga minadi mo baybayan ni Angel. Kan
Impatag mo iti husto. Talaga napatagan kanyak ti anak mo. Kasla anak ko ni Angel. Agyaman na kading ko. Agyaman kami, Jinky. Kinapuno na. Madamantipan na kaipag na ti papeles kung agsubliman na ni Jabrod. Agabroad akmanan. Iso ada kayon ti makam mo iti anak tayo. Promise, Jinky. Saan may abaybayan ni Angel? Ipatag may iti husto. Kat di min to pulos baybayan. Uwan, Jinky. Ipanamnama mi daytakan ka. Alaga gayam, di tan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, kat sapay la kumata na gustuhan nyo. Dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Ngam sakbay na diyo kumalipatan tag-like and subscribe dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Musical scoring, Eli Palacio. Insurati gayam yo, Jenna Almoite. Thank you kada kayo amin. God bless, iti Tunggal Maysa.